Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me kitail dehr sokodihsang atail ehupene, pwehki wasa me kakehlapen komwi oh ngehi, kitail kin kekeirda loale. Oh ni mehlelo kitail sehse ansou da me Kauno pahn pil pwurehng sapahldo, a kitail en, ia, uhdahn wie lullul ansou koaros ni ansou me pahn ketido. E sohte men ketido a koaros uhdahn lou, ahpw koaros en kak wie lullul de karakarki iei Kauno ansou koaros. Eri kamehlele me Kauno uhdahn pahn, nan dahme e mahsanih me koaros pahn rong mahsen ahpw pahn pil pwurehng, ahpw pahn ketido, eh. Kamehlele me ih ehu soahng me pil kin kapwkapwanda, pwehki Koht kupwurki aramas koaros en koluhla oh wiliakapwala. Eri, dahme keieu kesempwal pwehki, ia, kitail me lahn focusing dahme kupwuren Koht, kitail me lahn focusing iei wehin Koht, eh. Kaidehn saminimin de peirin de akatat de akamaiape soahng kan, eh. Ahpw iei, ia, kitail en koadokoadoahki aramas en kak kohdo nan wehin Koht. Ma Kauno pahn ketido a uhdahn I kamehlele me pein ih mwahngih oh mahsanih me kitail saikinte ehupene. Kitail saikinte sawaspene. Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih me dene e pahn ketido ni mwomwohdiso mwakelekel. Mwomwohdiso me sohte sin mwahi kis mihmi reh. Eri ma kitail pahn kilang seli, ni mehlelo kaidehn soahng kei me, ma kitail pahn kilangala, kaidehn liki me duwehte mwomwen problem ape. Kamehlele me nan mwomwohdiso me lahn problem. Mwomwohdiso me lahn against lahp. Mwomwohdiso me lahn against lahp teio. Eri ia mwomwen Kauno e pahn ketido ni eh mwomwohdiso eh samin? Ia mwomwen Kauno e pahn ketido ni eh mie saminimin de eh mie akalapalap pohn mwahsu, eh mie akatat de sohte ehupene? Eri, komwi me wia mwomwohdiso, ngehi me wia mwomwohdiso, ih wasa me Kauno pahn ketido ie, wasa me mwakelekel ni ansou me e pahn pwurodo. Eri kesempwal ong kitail, kitail en kak ahneki mohngiong en ehupene, sawaspene, unite, pwehki ih kupwuren Koht en. Ih me Koht ketin kupwurperenki oh e kin uhdahn kupwurmwahuki duwen mwomwohdiso de souleng pahn anahne ehupene. Amen. Eri kamehlele me ih ehu pil kahrepe, e pil kin kapwande dahme kupwuren Koht pwehki pein aramas te pil kin, ia, sohte kak keirda nan soahng ehu me ehupene pahn mie, eh? Eri kesempwal ong kitail, ni menseng en kapwun rahnwet de mwurin sawas en rahnwet de ni soutik en rahnwet. Hallelujah. I men share ong kitail duwen nan Esekiel. Kamehlele me koarusie pil kin rong wasaht. Kamehlele me koarusie pil kin wadekehr wasaht duwen Esekiel. Esekiel wia prophet men me Koht ketin mahsanihong pwehn kak kadehde, iei, mehn Israel ko duwen mahsen en Koht, oh en kak kahrehsang irail nan dahme re wiewia. Esekiel e pil wia prophet men me Koht pilada pwehn kak kadkadehde duwen kupwuren Kauno nan Israel. Ma kitail pahn wadek nan Irelaud 37. Nan Irelaud 37 e kadehdehiong kitail me ih wasao me Koht kasalehng nan ah kaudiahl de nan ah ouraman de kahrehla wasa me dry bones o, eh. Wasa me tihtohr, tihn aramas mie. Wasa me aramas mehpene ie, sounpei kei. Eri, dahme kesempwal en wasao pwehki Koht de Pwuhk Sarawi mahsanih me, I pahn wadekehng kitail nan iretikitik ehu, kohdi e mahsanih, The Lord took hold of me, and I was carried away by the Spirit of the Lord to a valley filled with bones. Dene Ngehnen Koht, the Holy Spirit, me kahre iei Esekiel pwehn kak kohla wasa me uhdahn dry bones. Amen. En kahrehla wasa me uhdahn tihn aramas mie. Hallelujah. He led me all around among the bones that cover the valley floor. They were scattered everywhere across the ground and were completely dried out. E kahrehla wasa me uhdahn scatter de uhdahn re scatter seli de uhdahn diren tihn aramas mi wasao, pwehki Esekiel en kak kilang. Iei nan sapwtehn de nan wasa me uhdahn e koasoia me dry bones, oh ki sohte uhdahn madekengdahr tihko, mwein ke pahn doahkehte pil mwomwen mweremwerpene ape, wen e uhdahn dry up. Then he asked me, Son of man, can these bones become living people again? Amen. Koht mahsanihong Esekiel, ni ansou me ke kilang, ni ansou me I kasalehiong uhk situation de dahme re mihmi loale, da ke medemedewe me re kak pil pwurehng mourda tih kat? Hallelujah. Now, Esekiel sapeng Kauno oh mahsanih, Komwi kelehpw me mwahngih. Amen. Komwi kelehpw me mwahngih. Nan iretikitik 4, Then he said to me, Speak a prophetic word, prophesy, message, word to these bones, and say, Dry bones, listen to the word of the Lord. Koht mahsanihong, ke anahne prophesy, de kadehde, de confess, padahkihong, de padahkohng irail, de kasalehiong irail mahseno ong dry bones kat. E mahsanih me en padahkohng, en prophesy ong tih ko me melahr ko, bones ko me mi wasao. This is what the sovereign Lord say. Look, I am going to breathe into and make you live again. I will put flesh and muscles on you and cover you with skin. I will breathe into you to come back to life. Then you will know that I am the Lord. Hallelujah. Pwuhk Sarawi mahsanih me en prophesy ong tih ko, pwehki ren pwurehng mourda, ren pwurehng wiahla aramas, en mielahr arail muscles, arail skin, paliwararail de sohte lipin me duwehte I kilikilang komwi, ke pil kilikilang ie, e pahn come back just like that. So I spoke this message just as he told me. Suddenly, as I spoke, there was a rattling noise all across the valley. The bones of each body came together and attached themselves as completely. Then, as I watched, muscles and flesh formed over the bones, then skin formed to cover their body, but they still had no breath in them. Ansou me Koht mahsanih dahme pahn wia, Esekiel idawehn dahme Koht mahsanih ong ni ansou me kilang iei dry bones ko, ni ansou me prophesy, ni ansou me kadehde mahsen en Koht ong bones ko. Pwuhk Sarawi mahsanih me it happened just like what God say. Ni ansou me mahsen, ni ansou me kadkadehdehiong irail, ansowohte soahng koaruhsie duwehte attach ong tihko. E kilang, e kilikilang oh kadkadehde dahme wiawihong tihko. Aleluia. Ni ansou me e kadkadehde mahsen en Koht duwehte soahng kei, amwo, ke pahn imagine-te ni ansou me ke kilang soahngo. Uduk e pahn attach ong tih. Sahlape, mielahr mese, soahng kan, soahng kan, soahng kan, oh become a living again. Pwuhk Sarawi mahsanih me ni ansou me kadehde mahsen en Koht, soahng ehute me sohte, the bread of life. E saikinte kihong irail. Me wehwehki re kak pil wia mwomwen aramas, ahpw saikinte iei esingek mi rehrail. Then he say to me, "Speak a prophetic message to the wind, son of man. Speak to prophesy and say, 'This is what the sovereign Lord say, Come, O breath from the four wind, breathe into this dead body so they may live again.'" Hallelujah. So I spoke the message as he commanded me, and breath came into their bodies. They all came to life and stood up on their feet, a great army. Hallelujah. Iet duwen dahme Koht mahsanihong Esekiel, Esekiel, ke anahne prophesy, ke anahne kadehde, ke anahne kihong, ke anahne kadehdehiong aramas pwukat, iei irail kan me mihmi nan arail da, melahr de dry bones, de mihmi nan tih, de tih tohr me kilikilang pwehn kak kadehde mahsen en Koht. Pwuhk Sarawi mahsanih me they become life again. Irail pwurehng mourda, mieier uduk soahng koaruhsie, duwehte ei kilikilang komwi oh pil kilikilang ie. Oh mielahr da, iei esingek en mour me pil kadehdehiong irail. Nan iretikitik 11 kohdi e kadehdehiong Esekiel. E mahsanih, Then he said to me, "So, son of man, these bones represent the people of Israel. They are saying, 'We have become old and dry. All hope is gone. Our nation finished.'" Amen. I sohte wehwehki nan soangen situation dahme komw mihmi loale. Kauno kelehpw me mwahngih mehkoaros. Mwein ele ke come to a point where you say, e sohte kak. There is no hope. Sohte ehu soahng me I pahn kak kadehde. Sohte ehu soahng me pahn kak wiawi. Vision me Koht kasalehiong Esekiel en kohla wasa me dry bones. He was led by the Holy Spirit pwehn kak kadehde mahsen en Koht wasao. Ong irail ko me mehla. Ma ke pahn kilang aramas emen me mehla, ke kilang weite ese me e mehla, solahr mehkot. Ke saikinte kilang bones o. Ke kilikilangte nan kohpwa. A met, Esekiel e sohte kilikilang nan kohpwa me mihmihte uduke. E kilikilang bones. Me wehwehki ke kilang weite, it's impossible me aramas pwukat pahn kak mourda. Eri Koht kadehdehiong me en prophesy, en kadehde mahsen en Koht ong irail me dry bones ko de tih ko, pwehn pwurehng miehda. Ni ansou me kadehde, Pwuhk Sarawi mahsanih me koaruhsie attach pene. Iei uduk soahng koarusie. En pwurehng ada tohnda, iei tiho. Kilang nan momour wet. Mie situation me ke kilang weite kilang me sohte kak. Uhdahn I solahr kak. De it's impossible en kak wiawi. A Koht kasalehiong pwehki aramas pwukat mehn Israel ko irail me lahng koasoia me nan iretikitik 11 wet, irail me lahng koasoia me, they are saying, "We have become all dry bones." Pein irail kadehdehiong irail me se duwehlahr iei tih me madekengdahr. Tih me sohte kak mwekid. Tih me koskosolahr. Tih me mihmi nan pwehl. Hallelujah. Irail pil koasoia, "All hope is gone. Our nation is finished." Irail pil kadehde me solahr koapworopwor mie rehrail. Soahng koarusie me re kilanglahng, mwahuer, e nekier. Sohte mehkot ieu me re pahn kak kadehde. Hallelujah. Kilang, sohte mehkot ieu ke kak wiahda lao ke pahn prophesy the word of God nan omw mour. Sohte mehkot ieu pahn kak wiawi until you prophesy the word of God nan omw mour. Aramas ko re sohte kak change lao ke pahn kadehde mahsen en Koht ong irail. Aramas ko irail sohte kak da, iei wehwehkihla mahseno until you prophesy the word nan arail mour. Aramas emen me ke mihmi limwah sohte lipilipil ihs, e sohte pahn kak change lao you prophesy the word upon his life or her life nan ah mour. Eri, ih me keieu kesempwal en met, pwehki dahme ke kilikilang, dahme aramaso pil kilikilang, kumwa koaros, ma koasoia, e nekier, nothing can be happen. Sohte mehkot kak wiawi. It's impossible. Hallelujah. Ahpw ong Koht, all things are possible. Ih me I koasokoasoia. The moment you prophesy oh kadkadehde mahsen en Koht, there is change will take place. Amen. A mwo ma ke pahn kilikilanglahng peneinei ieu, de aramas ieu, de ihs mwo kan, ma ke pahn pil wia kapakapkin irailte, ke kamehlele me re pahn kak change? I kamehlele me re sohte pahn change lao ke pahn lel ni imwarailo, ko knock at the door, ko make friendship, make relationship, ko kadehdehiong irail mahseno, ih ansou me seedo pahn pwupw wasao. Nan dry bones, nan situation, nan circumstance me irail mihmi loale, the word will change them. The word will take them out from every situation. Amen. Ke komw kolokol mahsen en Koht nan omw mour. Amen. Komw kolokol mahseno. Ih me kahrehda Sises mahsanih nan Madiu 4:4 kadehdehiong kitail, ni ansou me e pil led by the Spirit, pwehn kak alehdi ah iei testo, ah kasongosong de soahng kan, pwehn kak go through, en kak pass tepin kasongosong me Sehdan wiahiong, dahme wia, kapikala takai en wialada, pilawa. Sises mahsanih, only the word of God kitail pahn live by. Hallelujah. Wehwehki mahsen en Koht kelehpw me kitail pahn da, based on. Mahsen en Koht kelehpw me kitail pahn koapworopworki ansou koaros. Pwehki nothing like a mountain, like a storm, me pahn kohdohng uhk. Ni ansou me komw pahn kadkadehde mahsen en Koht, e pahn break, e pahn kauwehla. Pwehki mahsen en Koht. Sohn 1:1 kadehdehiong kitail, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Nan Genesis 1, Koht, e pil kadehdehiong kitail me Koht sohte wia ni peh soahng koaros. He speak, he spoke. E kadkadehdehte soahng koarusie kohsang nan Kauno. Mehkoaros. Soahng koaros. E mahsante soahng koaros ahpw wiawi. Hallelujah. Eri e mahsanihong Esekiel, mahsan, ni ansou me e mahsan, ekei uduk kan ah nta, sahla, peh uhdahn, a datohng paliwaren de tihko. Eri nan soangen situation me mehn Israel ko, there is no hope, there is, solahr kak mehkot. Ahpw Koht mahsanih, prophesy unto them. Kadehde mahseno. Ngehi oh Koht me kapikadalahng oh sampah, I kakohng mehkoaros. Eri ma ke pahn depend-ong dahme ke kilikilango, e pahn sohte kak pweida. Me I koasokoasoia, ma ke kilikilang tihko, ke koasoia, okay, mwahuer. Oh ke kilangte mwahuer. Ahpw sohte, ke sohte kadehde mahseno, ke sohte koapworopworki Koht. Eri nan soangen situation da me ke mihmi loale, mwein ke kilangte, solahr sawaspeh. Now, your job and my job, ahi pwukoa, omw pwukoa, kitail en kamehlele laud nan imwi. Ahpw dah? Kitail en koapworopworki laud nan imwi. It doesn't matter soangen situation da me ke face, soangen situation da me ke kilikilang, soangen situation da me kohdohng uhk. Omw koapworopwor, omw kamehlele me Koht kakohng mehkoaros. Amen. Pwuhk Sarawi mahsanih, therefore prophesy to them and say, this is what the Lord say, people, I will open your grave and cause you to rise again. Then I will bring you back to the land of Israel. Aramas pwukat irail mihmi nan da? Sousou. Irail mihmi nan sousou. Sousou kak pil karasaiong mehkot ieu me aramas tengalahr loale. Re mihmihlahr nan soukoapworopwor, re mihmihlahr nan manokehla Kauno, re mihmihlahr nan solahr ehu koapworopwor me pahn kak kihong irail me there is hope. Mwein ale ke saikinte lel, mwein ale I saikinte lel, de mwein ale ke pil lelehr situation kei me ke kilangweite, ke koasoia, a mwahu, I pahn kapakap, a mwo, ma kupwuren Koht a mwahu. A mwahu pahn wia ma e pahn pweida a mwahu. Duwehte mielahr peikasal ieu me mi rehmwi oh ngehi. Nan situation de nan passage me kitail malahn wadwadek, there is, sohte peikasal. Pwehki Koht kilanglahng oh kasalehiong nan situation ehu me uhdahn sohte douluhl. Okay, I pahn pil karasaraski met, nda me I kihdahr nan kaunopada ehu mwo, duwehte studies ieu me I mwo kihda. Duwehte ma ke kilang uong, ke kilang, ke anahne sidohsa uhdahn duwehte e mengeiong uhk ke pahn kak alehda sidohsa. Ahpw dah? Ma ke pahn kilangalahng budget, it's impossible ke en alehda ehu budget. Ke mwo mwurekis, catch dahme I koasokoasoia. Aramas ma ke pil doadoahk, okay. I kak pwain monthly sidohsao. A ke pahn uhd medewe budget, mwo sompihr, private jet. Ih me ke pahn medewe, it's impossible. ken alehdi. Pwe I en kak change atail situation en madamadau de atail background de atail attitude de atail mentality de dahme kitail medemedewe, uhdahn kitail anahne kilanglahng me you can, I mean, God can do everything. There is nothing is impossible. Ke anahne kilanglahng mehkot ieu me apwalo, it's me ke pahn kilanglahng ke nda me it's impossible. Ahpw kowe oh ngehi, I anahne kilanglahng it's possible. It's okay if you know the reality. Ahpw dahme I koasokoasoia, your spiritual life. Pwehki, kilang, Pwuhk Sarawi mahsanih nan Keriau Korint 5:7 mwo, dahme mahsanih me we walk by faith, not by sight. Wehwehki Pohl me lahn alualu nan eh pwoson soahng koarusie, mendahte ma loisang paliahl, loisang paliahl, loisang palio, loisang palio, soahng kan, soahng kan, e pwupwusang mour de soahng kan sohte lipilipil, lelohng nan jail, lelohng nan kahpwal, sohte mehkot ieu e kamwekid iei Pohl. Ihte me kilanglahng en kadehde Kauno nan Rom. Pwe Koht mahsanih, ke pahn lel Rom. Prophet men pil kohdo kasalehiong Pohl, pirehdi peh, pirehdi neh, pirehdi paliwereo. Ih koasoia, ih mwomwen arail pahn wiahiong uhk. A ih me Pohl koasoia, nothing will stop me. Koht kasalehiong ie me I pahn uh. Nan Rom, I pahn kadehde Kauno nan Rom. Eri sohte mehkot ieu kauhdi Pohl. All things are possible to God. Mie aramas kei irail pil kaisihsolkihla rahn depe pwe ren kemehla Pohl. Na song medewe, kaisihsol, it's a wrong way of doing things. Pwe ren kak da kemehla Pohl. Soahng koarusie me aramas plan. Soahng koarusie me aramas koasoia. Soahng koarusie me re wiewia. E sohte pweida pwe Koht mahsaniher me e pahn uh nan Rom. E pahn mihmi nan Rom. Eri ma Koht ndaiong, ia, Esekiel, prophesy to these bones will come back to life again. Uhdahn re pahn pwurehng, uhdahn mourda. Eri nan situation me iei mehn Israel ko irail mihmi loaleo, uhdahn re pahn pwurehng mourda. Iei mehn Israel ko me nda, there is no hope, there is no, ia, koapworopwor ehu me kitail pahn kak, iei kolokol pwe soahng koarusie en eker, it is finished. Nothing we can do. Me de perehtail me kitail kohkohlahng uhdahn alehdi atail kapai, de atail, ia, promise me Koht mahmahsanih kitail pahn kesehla. Duwehte, oh, solahr kak. But the more you get the revelation, the more you get dahme Koht mahmahsanihong uhk, the more the temptation is. The more the hardship is. Ih me kahrehda nan Madiu 4 oh me Sises led by the Spirit en kak kohla nan sapwtehno pwe en kak go through test me wiawihong. He passed the test. Amen. Eri sohte men likin komwi oh ngehi, dahme kitail mihmi loale, ke dehr koasoia me, I am free. Yes, you are free in Christ Jesus. Ahpw ong kasongosong, ong kahpwal soahng kan, uhdahn e pahn koadokoadoahk uhk, koadokoadoahk uhk, koadokoadoahk uhk ansou koaros. Hallelujah. Pwehki dah? You are a sons and daughter of God. Ni ansou me Sises mihmi nan kasongosong, mihmi nan kahpwal de nan mountain, nan soahng kan, e go through it, e powehdi soahng koaros. Kilang, ma atail pahn kapwurehla atail madamadau nan Genesis. In the book of Genesis, Koht kapikada lahng oh sampah oh depe koaruhsie, soahng koaros was perfect. Me duwehte uhdahn sohte sin mwahi kis. Sohte sin mehkot me ke pahn kilang. Everything was perfect. Yet they fall. Yet they face dahme wiawihong irail. Sohte demonic spirit ieu mihmi nan arail mour. Sohte sin soumwahu kis mihmi nan arail mour. Sohte sin mwomwen kerempw ieu mihmi nan arail mour. A ia duwe met? Pwehki kitail ipwidihte mihmi pahn manaman en dihp. Kitail ipwidi ni sampah wet, dihp wasa koaros. A ong ira, ira wiawihda sohte dihp. Ahpw dah? Everything was perfect. Eri dahme kesempwal en wasao? Pwehki ma ke lemeleme me Koht deliver-i ahi mour, ma ke lemeleme me I alehdahr Kauno, ma ke lemeleme me you are born again, praise God for that. But don't get me wrong, it doesn't mean that the devil is leaving you. Ih me kahrehda aramas kin soumwahuda soahng sohte lipilipil, soangen ngehn, soahng kei me mi rehrail pwehki mie demonic spirit me open nan arail mour. When we open every inch of demonic spirit, ih ansou me soumwahu luslong, ih ansou me soahng koaruhsie pahn luslong nan aramaso. Pwehki omw pilipil, ei pilipil me kahrehda. Ara pilipil me kahrehda ira pwupwidiong nan sapeikiong nan dahme Koht mahsanih. And then, evil spirit, demonic spirit, soangosoangen ngehn kei mie. Ih ansou me re luslong. Amen. Kesempwal ong komwi oh ngehi. Pwehki situation me ke face rahn koaros, Jesus face already. Hallelujah. Temptation me ke face, Jesus face already. Mountain me ke face, Jesus face already. So the more we overcome, the more we go through it, and the more e pahn pil kohkohdo. Pwe ih mwomwen mouren souleng mwo, eh? Ke pahn medemedewe, I powehdier me, mwahu, pil powehdier mwo. E kohkohdo. You have to be ready all the time. Pwuhk Sarawi mahsanih, be prepared. Be prepared me wehwehki ke anahne uhdahn onohnop ansou koaros. Watch all the time. Eri me Pwuhk Sarawi mahsanihong, Koht mahsanihong Esekiel, prophesy to the bones. I men kakehlaka uhk, I men encourage uhk nan time wet me sohte mehkot Koht sohte kak ong. Koht kak ong mehkoaros. Nan situation da me ke mihmi loale, sohte lipilipil, whatever you can come up with, anything, anything, Koht kak ong. Situation me ke kilanglahr me apwal, Koht kak ong. Ma pil solahr mwohni, Koht pahn provide ong komwi. Ma solahr mwenge nan freezer kan de ice box kan, Koht pahn pil aude. Ma ke pil solahr doadoahk, Koht pahn pil kihong uhk doadoahk. Ma ke pil mi nan soumwahu, Koht pahn heal omw soumwahu. Ma mie problem en nan peneinei, Koht pahn heal the problem. Ma mie problem en nanpwungen pwopwoud, Koht pahn pil heal. Ma mie soumwahu de sohte lipilipil, whatever you come up with. Me duwehte mehn Israel koasoia, there is no hope. We cannot do nothing, finish. Eri e depend ong komwi oh ngehi how you take the word of God. Ia mwomwen omw kesempwalki mahsen en Koht. Mahsen en Koht kaidehn men wadawadte. Mahsen en Koht kaidehn men esehlahte. The word of God is to change our life each day. En wekidala atail mour. Amen. Kalahngan en Koht, kalahngan en sapwellimen Koht mahsen, oh ih me I men share ong kitail rahnwet.